本日も愛知環状鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は岡崎行きです。ご乗車ありがとうございます。次は瀬戸口です。乗車は危険です。絶対になさらないようお願いします。時間になると閉まります。駆け込み乗車は危険です。絶対になさらないようお願いします。お客様にお願いします。車内での化粧
This is the local train bound for Fujigaoka. The next station is Tojishi Ryokan Minami. まもなく愛・地球博記念公園愛・地球博記念公園お出口は右側です。 We will soon make a brief stop at Aichi-Kyuhaku Kinen Koen. The doors on the right side will open. 先の電車が3分ほど遅れて運転いたしております。先の電車に続いています。まもなく犬山に到着します。広見線、小牧線はお乗り換えです。犬山の次は犬山遊園に停まります。 We will soon make a brief stop at Inuyama. Passengers changing to the Hiromi line and the Komaki line, please transfer at this station. The stop after Inuyama will be Inuyama Yuen. ご乗車ありがとうございました。犬山です。列車到着遅れましてご迷惑をおかけいたしました。36分発の平安通りや3番線をお乗り換えください。2番線は名古屋方面と海豊橋行きです。新規一部国際空港行き6番線、小牧線平安通りは3番線ご利用ください。2番線の電車37分発の名古屋方面と海豊橋行きです。2番線から名古屋方面と海豊橋行き発車いたします。